no ces kuv thaij peb lub zos rau nej sawv daws saib na. Tuaj pais nrhiav tshuaj. Hlob tus nyuj mas, no yog Nkauj Nyuj. Peb lub zos kho siab npaum no, peb lub zos. Tuaj nrhiav tshuaj tsis muaj tshuaj li. No yog tsev, cov tsev nyob pem qub zog no ces neeg tsis tshua tuaj pw, neeg tsuas ua cia tuaj pub qaib pub npua xwb, neeg tsis tshua tuaj pw. Ho lub tom no ces ib tug niam tais, ib tug niam tais laus laus na. Kuv coj peb mus saib nws lub tsev seb zoo cas. No tom no mom. Niam tais laus tom no nws lub tsev, es nws nyob ib leeg, nws nyob ib leeg nws txom txom nyem. Lawv nyob tau kaj siab thiab kho siab tshaj thiab. Nws yog lub cooj qaib, nws yog nws lub tsev, ces nws txom txom nyem ces tsis muaj tub muaj ki ces nom tuaj ua lub tsev ua kas xim rau nws nyob na. Tsev no nws tsis nyob pob. Tsis nyob a, liaj rooj a. Phab Ntxaij, Phab Ntxaij, Ntxaij tsis nyob a. Nws lub tsev, kho siab tiag tiag lub zos na. Phab Caij yom, tsis pom lawv pom ze khaub ncaws tej no, nws nyob ib leeg, lawv tsis pom nws ne, mus twg ne yog pais cuav zos a. Ib lub zos sab tim no thiab. Sab tim no mas neeg nyob coob coob na. Ho peb kuj nyob pem, peb kuj nyob pem qub zog no, peb kuj nyob pem no tab sis peb nyob hauv kev tsheb lawm. Ho no ces lawv nyob puag saum roob na. Lub zos sab tim no kho siab kawg thiab lawm. Kuv ces los nyob puag pem toj siab no. Ib pliag seb puas pom tus niam tais tau kuv mam li thaij peb saib na. Tus ntawd yog peb muab hu ua pog no. Yog hauv kwj ha wb los rau lub zos sab tim no. Tus me tub wb nrhiav tshuaj no tsis muaj tshuaj li lawm, nej puas paub? Tshuaj zoo caw yaum yog cov zoo cas zoo cas. Lawv qhib coj kuv pais nrhiav tsis pom muaj li. Nyob rau peb sab teb chaws Mus Cab tej zaum muaj, tsis teb chaws no tsis pom li. Ib hmos peb pem toj tsis ntuj. Sab tim no, lub zos sab tim no. Ho puag ta ces kuv nyob sab tim no, zos sab tim no. Nplua tsis txhob mus nram ko. Pab pawg koj. Tig los, tig los, tig los ntawm no. Lawv ua ib lub qhov dej no, lub qhov dej hauv no. Lub zos puag saum no. Rau kuv coj nej mus saib txog saum mam thaij. Tsis muaj tshuaj li. Pem no tsis muaj fais taws, lawv taws cov fais tshav ntuj no. Peb los kuj taws cov fais tshav ntuj no. Me nyuam Hmoob da dej. Niam tais Xav Hawj, neb tsev wb ko. Lam nyob nyob puag nram kuv tau tuaj pem no. Pem nej no nej puas paub tshuaj, cov tshuaj ntshauv tshw? Tej thaum nkaus yus twb pom muaj yom. Tej thaum nkaus pom tej tim tej hav no nkaus twb pom tuaj muaj thiab cas nkaus thaum yuav tuaj nrhiav tsis tau thiab. Yuav pais Kuv tej ces yaum lawv tej cov ntawd zoo zaws na, kuv lam nrhiav pais zaws tes hab. Koj ces yaum thiab? Kuv ces ces yaum tiag tiag, tsaus ntuj ces pw tej tes taw tej tes no ces kuv caws tes kiag hab, ces yaum tiag tiag li. Tsis yog, tsis yog, yog mob laug mas laus ne mas hais tias mob laug. Kuv tuav lub xov tooj tib me ntsis ces kuv sab tes no tsis yog tes lawm. Tuav xov tooj los li ko ntsia na tib ntsis na, pw hmo ntuj ces luaj no. Tab sis peb cov no mas tes no khawb khawb dob dob nroj, kuv paub tias nroj ntshe kav laus. Ua yog kuv xav ntshe kuv thiaj caum, nej tseem ua yam kuv thiab peb mus nrhiav tshuaj. Peb caum kawg mas tab peb kuv yeej mus lawm tias muab dob nroj dhau ntshe cov tes mob laug tag lawm xwb no. Tej zaum tsis yog pom kuv, kuv nyob nrad, thaum tub tsis tuag ces kuv yeej hnov kuv ces kuv tsav tsheb puag nram los kuv yeej hnov kuv ces yaum tsis tsawv. Cav nkaus tau ib ntus los nyob kiag pem no ces ces yaum heev tiag tiag. Tsaus ntuj ces saib los yeej tsis ntxim teem dab tsi rau yeej tsis raug li, ncuav qe saib yeej tsis pom dab tsi thiab. Yog mob laug los yog ua mas peb yeej ua thiab tab sis mas mob laug. Pog peb tsis ua teb tiam sis peb khwv kov xov tooj dhau ntshe tes mob laug kov xov tooj. Hais tsis tiag kov xov tooj lauj, yus tsis ua ua no mas xaws tshuab lauj no ces yus ntshe yus mob laug tej ntawd yog yus mob laug. Peb mas dob nroj puag thaum twb tsis tau luaj tus no heev, tsis txog cov los ua teb laus nkaus no mas kuv yeej tias ntsaws ntsaws nroj tes mob laug lawm. Sawv lawv tias ntshab tshwm, ntshab tshwm tab sis cov liab tsis, teb chaws Moos Cab mas muaj thiab ko, teb chaws pem. Ntsuab, txawm yog tias kuv pom muaj cov ntsuab tiam sis kuv tias tsis muaj cov liab, sim cov ntsuab puas zoo na. Nrhiav tsis tau li, kuv twb nrhiav thoob plaws tej no tsis tau li. Kuj tias ntshab tshwm liab thiab txiv ntoo qaib liab. Txiv ntoo qaib liab thiab taub dub muab rhaub ua ke sib tim ntxuav. Ntoo qaib liab mas yus txawm tsis muaj qhov no, tej zaum tsis dhau zos Naj Uab los yeej yuav tsum muaj. Thaum yus, cas koj niam txawj paj ntaub lawm ntshai. Xyaum los. Xyaum. Yog xyov nrhiav tsis tau ces kav liam. Tsis tau ko yuav yuav ces tsis muaj, thaum yus tsis yuav ne yus kuj pom thiab. Rhaub ntxuav. Rhaub, rhaub ces mam zaws, rhaub ces yog yus ces yus tag nrho tes taw ub no tib si ces mus zaum kiag hauv dej ko, tiam sis yog hais tias yus ces yaum me me tes taw tes tej ces ntshe raus tes. Twb ua nplej tas. Nej pais pom puas muaj, puas muaj tej tsob, puas muaj cov liab tsis tsawv tej. Ib co tsis muaj, cov tawg cov pa liab liab, cov tso liab liab. Yog mas, tej thaum koj pais txog tim tej tid pom hlob qho me los saib cov muaj cas. Niam txawj tias cov tus me no. Thav thav mos. Pais lauj, tsis muaj. Es nej muaj cov kaus puv luj, es nej muaj cov kaus puv luj pov tseg ntau luaj no. Ces Hmoob tsis yuav. Hmoob cov kawm teb chaws no ces es cov pob tawb kawm no, ces lawv muab pob tawb. Hmoob lub neej kho siab tiag tiag. Ab, koj noj mov ntxuag tsi a? Los, ua noj mov ntxuag ntsev sab. Puas qab? Noj mov qab tiag yom. Koj puas mus kawm ntawv lawm? Tsis mus lawm, koj phob tsis coj koj mus los? Yog aub noj os, ne aub, aub noj tsis noj, aub noj mas hais cov tshiab thiab. Aub noj tas, nchuav aub noj, hais cov tshiab. qab tiag tiag. Pais pag na, ua phab ntsaib tuaj cuav zos nrad ne, tau tsis pom phab ntsaib. Ab, zoo luam lawm. Ntsia kev tsaus ntog. No puag nrad, sab tim no ces lawv ua tsev no kiag. Ua, me ab coob li yom. Taws tib co fais tshav ntuj tim no, tsis muaj fais fab taws pem no ces peb nyob tsuas ntuj nti ces siv fais dej thiab siv cov fais tshav ntuj no. Phab ntsaib, wb tuaj puag tim koj lub tsev, koj tuaj cuav zos tim no sav. Tij Ntxawm Leej neb puas tuaj los? Neb tuaj hlais nplej, neb koj tuaj puag thaum ntawd tas no los? Es kuv nyiag koj ib tug no puas yog koj tsob no? Tsob no tsis yog zaub txhwb ntses. Yog mas. Tsis yog, tsob no yog tsis yog zaub txhwb ntses. Yog li yog tib tsav. Tsob no tsis yog zaub txhwb ntses, ib yam cov zaub txhwb ntses cov niag rau rau qhov piaj no yom. Kuv tsis paub tias zaub txhwb ntses peb niaj hnub rau zaub noj. Rau noj los tsis qab ib yam, yeej tsw ib yam zaub txhwb ntses tseem, tab sis ho tsis yog, tsis yog kiag tsob. Tsob no tsob tsom xiav xiav. Tsob no tsob cov niag rau qhov piaj. Tsob zaub txhwb ntses tiag tiag mas ho tsob ntsuab yom. Yog dub tso. Cov nim no me me ntsuab ntsuab. Nej twb muaj ib lub zeb tim no, ces kuv ho mus zos no pob kws puag nram zos tuaj. Kuv thab pob ua yog pob tuaj zos no, zos lub niag pem, lub niag tim no kuv niam lawv muab nqa mus rau nram peb tsev rau nram zos nrad. Ces kuv tseem mus zos puag nrad tuaj pub qaib tag kis no. Paub tias muaj mas tuaj zos tim no ko. Tus niam tais pog ntxawg tsis pom tim tsev, nws tuaj puag tim no, lub zeb no. Lub zeb no peb mus zos zeb puag nram zos. Qhav tiag yom, koj zos puas lawm? Zos tsis lawm. Tej thaum mas tuaj zos, tuaj zos pob kws. Mas me mos ntsia kev. Sab tim no xis nyob kawg, sab tim no mas tsis fab, do do no puag pem. Tab sis ntxhab sab tim no. Ua tsi, nej muaj me nyuam aub pw los. Pais phob. Ces qhov no ces rov qab nqis los mus, ui, rov qab nqis los mus sab nram peb lub tsev, peb tsev nyob puag nram no, nram no, lub tsev nyob puag nram no. Es sab zos pas tas kuv thaij nyob sab tim no. Zoo nkauj tiag tiag. Es qhov no rov qab tig mus puag pem, tig rov qab mus puag pem lub zos tas wb zos sab tim no na. Zoo siab tshaj lawm. Kuv tsis muaj lub koob, yus tsis muaj lub koob yuav thaij kom ya ya kom pom peb lub zos tag nrho sab saud tuaj. Kom zoo nkauj rau sawv daws saib os. Thaij tau li no xwb, siv xov tooj thaij xwb ces thaij tau li no xwb na. Puag thaum ub mas tej no mas haj yam do do xwb, tab sis ob xyoo no ces lawv muab cog tsawb ua no ces fab fab thiab cog qos thiab, fab fab. Li no xwb os, mam li sib ntsib dua nawb.